Salam, horas ma dihita amang inang nang songoni akan apa subulung nama dohoti permingguan diarianon adorang so tamulai marhadauluaton marsardo debata tapake mati kisah gobas martangyang di bagasan ratabe martangyang mahita. Amen. Marende mahita. Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni ton di parbadia na tumopalangi do tanoon. Amen. Marolopolo maho jala marlas ni roha ale borusion, ay ida ma naro maaw maringanan di tonga-tonga mi ninna Jehovah. Haleluya. Martangyang mahita ale amanami jala debata nami namadok mulia tedohami tuho sian nasa rohanami ala disuruho anakmu Tuhan Yesus Kristus na paluahon hami sia dosa dohot amatean upangido hami sepatiur jala rajai marohanami marhite-hite ton di parbadiai asa unang rohanami midah hamemet ton nai urupi hami asalamu taddahami ibana raja nang roy si sobbao ni sadok jol mana dilihat portibion. Amen. Marede mahita. Jesus
Tatangi hon mapatik ni debata di minggu sadarion imanan yenet sian buku Yohanes bidusada ayat sia. Alai nunga madokro ujui tu portibion panodang nasitongi namanodangi nasa jolma ido sahatna atong rak mangidogo gomahita siat Tuhan debata. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon nobar tu patikmi. Amen. Mari de mahita. Tatopo timadosata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami para siroha na sumurung napungudo hami di jolom martangi yang tuho. Ndada mangasahon na tigoran nami na mangasahon asini roham na godangido. Say asi maroham mida sadok bangso nami. Se sama dosa nami salhutna. Say sungguli maroha nami. Asamu baroha dot pangalahon nami ala ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami si pangulu hami. Amen. Baga-baga ni debata taringot Tuhan sesani dosa. Ala ni pangalesot tado ubahen na tartulang Kristus. Jala binahen ni hajahatot tado ibana mabugang. Ape tu ibana pisang-pisang parhitean ni hasonangata. Jala binahin ni bugang na malu mitay lala hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Martangi yang mahita, marid de mahita. Tatangi hon mahatan ni debata nagabi epistel di minggu Advent paupaton i manatar surat sian buku Rom bidu 10 tolu mamuka ayat 12 saat rodi ayat 14 tajahama marsikat soring di ayat 14 tanon rap hitamat jaha nasal pune maborngin na jonok nama Arian atong tatanggali ma akka ulaon haholomon tasulukon ma akka senjata hati uron. Kadia mahita pangalalo songon napat Arian unang marsalku marpanganon dokar parminumon unang marharanongan dokot margadobus unang marbada dohot mangibu. Rapita
alai sulukon hamu ma Tuhan Yesus Kristus, jala unang masariok kamu daging muna laho manungguli hisap-hisapna ido sahatna martua doakan atu mangihon hatani debata jalan upiopsa. Amin. Marede mahita. Taha tidak kon maha porsetai songona hina tidak kon idong atas porsean disadok portibion rak mahita madok au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo na suatu dosan na tumo palangi dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai imana tinibuhon ni si Maria na gabi-gabian sian tondi porbadia andorang sohabubuhan ido tuhata na tumao na bernit di panghuman ni silatus na mate terpaljal do ibana di hapinar silang na tua tuban watoru dung ditanom na mula mangolu di hari patuluhon na manaik tu surgo lahu hudul tu siamni debata Jehovah amanai pargogo na suatu dosani disima ibana pai mamulak sogot tu tanoon manguhumi halak na mangolu do na mate au porsea diton di parbadia jala adong sadahuria na badia huria hato pani halak Kristen akka na badia doho dia sesani dosa doho dihatain na madok mulak mangolu sogot daging ni halak nong mate doho dia nguluan na sarusuda. Amin. Ede puji-pujian sian punguan inahana.
tabegema titing di mingguta sadarion. Shalom. Selamat Advent Paupaton Madihita Salutna. Sekaligus tepat hari ini adalah Hari Ibu Pasatami Matu Sude Ina di HKBP Keramat Jati Hamisian Parhalado mengucapkan Selamat Hari Ibu Madihita Salutna Sude Ina. Semoga Tuhan memberkati kita. Tikting namasa do si pamasaon di Huriata Minggu 22 Desember 2024. Pakobasion 1.1 Goar Minggu doho topik Minggu. Goar ni Minggu sadarion Minggu Advent Paupaton topik Minggu hehe jala marsinon dangma. Sada titik 2 si palas roha ina nama balu. Di hari Minggu 22 Desember 2024 di Parmingguan pukul 10.30 WIB dung sidung tikting di Patu Pahuriata do Pasahaton si palas rohatu ina nama balu ni huriata secara simbolis tu perwakilan 20 WIB. Sada titik tolu ruas nama ulang tahun papitu puluhan. Goar ni ruas nama ulang tahun dohot nanaeng marulang tahun papitu puluhon ima sada Nyonya Hutagalung Marintan Boru Sinuraya marulang tahun di tanggal 21 Desember 2024 Sianwik Parserahan. 2 Amata Dangnar Sitanggang marulang tahun di tanggal 29 Desember 2024 Sianwik Parserahan. Ombar tu program kerja tahun 2024 si pasahaton ni huriata do tu ruas nagonop umur 70 tahun di tanggal 20 sia Desember 2024 di Parmingguan 10.30 WIB sian ias di roha keluarga amata dangnar Sitanggang dang pola manjalo ulos sian huria tatangnya konma nasida asa di bagasan hahi pason Dina Mandalani Ngulu Siganup Ari. Sada titik 4 Informasi Natal HKBP Keramat Jati. Malam Natal Selasa 24 Desember 2024. Ibadah bahasa Batak pukul 10.05 WIB sampai dengan pukul 10.07 WIB. Ibadah bahasa Batak pukul 10 sia WIB sampai 21 WIB. 2 Natal Parjolu dohot ulaun nabadia. Rabu 25 Desember 2024 ibadah bahasa Batak pukul 6 WIB sahatu pukul sia WIB. Ibadah bahasa Batak pukul 10 WIB 1 10 WIB. Ibadah bahasa Indonesia pukul 10 pitu WIB sahatu 20 WIB. Tolu Natal Paduahon Kamis 26 Desember 2024. Ibadah bahasa Batak pukul 10 sia WIB 10 sia 30 WIB sahatu 20 WIB. Informasi pertangyangan ujung tahun 2024. Pertangyangan ujung tahun Selasa 31 Desember 2024. Bahasa Indonesia pukul 10.05 WIB sahatu pukul 10.07 WIB. Bahasa Batak pukul 10 sia WIB sahatu pukul 21 WIB. Pertangyangan tahun baru 2025 bahasa Batak pukul 10 WIB sahatu pukul 10 sada 30 WIB. Sada titik pitu parkir kendaraan di sosohon matu ruas namambuan kendaraan roda 4 di ari Parmingguan Bodari Parningotan di hatu tubuh ni Tuhan Yesus 24 Desember Natal Parjolo 25 Desember Parpunguan Bodari ujung tahun 31 Desember asa Boima diparkir di PT Wuling di samping Indomart.
sada titik walu. Perjamuan kudus khusus lansia di hari Jumat 27 Desember 2024 di Patupa Huriata do Ulaon Nabadia khusus tu lansia ni Huriata masuk pukul 10 WIB di sosohon matu lansia ni Huriata asa mandohoti ulaoni. Sada titik sia perjamuan kudus khusus kepada yang sakit. Di hari Kamis 26 Desember 2024 di Patupa Huriata do Pakobasion Ulaon Nabadia Turuasta Namar Sahid di Bagas dimulai ma pukul sia WIB sahatu pukul 10 onom WIB. Di sosohon matu sintua wik asa di pasahatu sekretariat goar-goar ruasta nanaing sihobason di Ulaon Nabadia. Sada titik 10 Permingguan remaja mamuka hari Minggu 22 Desember 2024 marsohot ma permingguan remaja di Huriata sahatu tanggal 26 Januari 2025. Jala dibuka muse permingguan remaja di Minggu tanggal 2 Februari 2025. 2 Romawi Dewan Diakonia 2 titik sada ruas Namondik. Sada di hari Senin tanggal 16 Desember 2024 Nunga Jumolo Marujungolu Inata Herlita Nur Haini Boru Hasugian tutup usia 30 sia tahun nahina baluhon amata Hengki Charles Huta Barat Sianwek Tengah tatangnya konma keluarga asahatop tarapul rohana sida. 2 di hari Sabtu 21 Desember 2024 Nunga Jumolo Marujungolu amata Marulak H Manurung Opung Martina tutup usia 77 tahun 5 bulan Sianwek Balik Kambang tatangnya konma keluarga asahatop tarapul rohana sida. Romawi tolu nama ragam tolu titik sada petugas kebersihan dan pengadaan bunga altar tu Minggu 20 sia Desember 2024 di Patupahon dohot na parade bunga altar dohot na payason gereja dohot na mahumaliang na ima sian Dewan Diakonia. Izin sian Pakobasion mamuka hari Kamis 2 Januari 2025 sahatu 8 Januari 2025 Pendeta Oloan Sitohang STH MPSI izin sian Pakobasion ala Ulaon Mulak tu Medan Sumatera Utara. Songonima sahat nitikting di minggu tasadarion akan so dijahon di tikting boy tajahat di WA grup ta masing-masing. Horas Tuhan Yesus memberkati. Salum noaeng sahat mahita napasahaton si palas roha inana balu na di pasahat tu 20 perwakilan 20 wik anon si sana boema di pasahat situ wik nabe ro tu bagas nasida manang nolo adong dope hita di gereja boinon di pasahat situ ata di gorahami ma gowar-gowar perwakilan ina nama balu na parjolo sian Keramat Jati nyonya Simanjuntak boru manurung majuma na paduahon siang Keramat Jati sada nyonya Pendeta Simanjuntak boru simorangkir adong alana dang adong di pasak tu hami jadi pinas nadong na hubereng mak Makassar sada nyonya Hutagalung nyonya Situa Hutagalung boru Tabarat Makassar 2 nyonya Sipahutar boru Siburian Condet nyonya Silaban boru Sihite Tengah nyonya Situa Napitu Bulu boru Sirait Balai Kambang nyonya Samosir boru Pasaribu Rambutan sada nyonya Purba boru Lumbang Gaul Rambutan 2 nyonya Simamora boru Tambun
Duku Nyonya Sinurat Boru Sitanggang, 3 Mei Nyonya Sitorus Boru Sidabutar, Bes Taman Harapan Nyonya Situmorang Boru Siahan, Kalibata Nyonya Siagian Boru Sibagariang, Kalisari Nyonya Situa M Tampubulon Boru Tampubolon, Cijantung Nyonya Hutajulu Boru Tambunan, Cilitan Besar Nyonya BE Napitupulu Boru Pardosi, Keramak Cilitan Moluadong Naro na mewakili dangsa dope guarna tuhami Moluadong maju manasida, Sian Cawang Nyonya Sirait Boru Duluk Saribu, Lubang Buaya Nyonya Sirait Boru Manurung, Parserahan Nyonya Sibarani Boru Pangaribuan. Ima guar-guar perwakilan senari pinasaat matinang.
Ede puji-pujian sian paduan suara El Pico.
Marende hita uhut papungupilian sada A dohot sada B. Jesus,
dameni debata nasumurung sian salut na roha imana mangramoti ate-ate dot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Di hamuna huria ni Tuhatta manami nanami na hinaholongan di bagasan gua ni Tuhatta Yesus Kristus di hari Minggu sadarioma topet ima hari Ibu atong pasat hami ma tuhita saluhutna selamat hari Ibu ma dihita saluhutna. Coba jo aka ama madokko nih. Mulu hita tuhita Ibu ina ngadong be surung tak ate. Aidang piga memang aka amaon tu dia donasi dete. Alena dong omma nangi ate sude mahita aka hamuna ka amanami pasaton. Selamat hari Ibu ma tu hamu inanami. Sadar kurang seru. Nah waduh teh. Nah so dilok kamu donakin sarapan. Anon di bado makanan na tebu tu hamuna amanahi. Salinari majo hamuna kamanami pasato nih. Sada dua ya. Iya, mau lihat ya. Iya. Ngadi si bete sa nah. Keluarga dong di son. Ya anak kota paparanuna kainanami hamu majo madokon tu inang tak tu omak tak tu inong tak dah iya tu keluarga akayanakon dangi sada dua ya enggak ada mado tipis doholong muna bah kan masa malu membilang itu sekali lagi ya ada di sini mama kita, ya kita ucapkan dah di gereja ini ya, iya. Biar senang mama kita itu, ya. 1, 2 ya. Iya, sak bete, tu hamu sudena, ya. Atong dalam rangkai asa lam tu majuna hita ka perempuan, ka ina, tatangihon mahatan debata. Tajahama upangidohon marsika soring majo hita mecahasa sian turpuk jamita minggu adven paupaton sian Jesaya ono 10 ayat sada satroditu ayat pitu taparadema rohata panurangon taringotu hatiuran hehe maho marsinodang maho aina Roma panodangmu jala hamuliaun ni Jehovah bicar di atasmu. Jadi dapoton ni aka bangso parbegu ma panodangmu dohot aka raja mandapoton sinodang nang bicar diho. Ia dung didaho nasida marwan siharma panailim jala hica jala lubang roham hilalaumu ay turun matuho hamoraon ni laut dohot hinagok niaka perbegu rotuho. Rak maita macaha saluhut dorbiya sian kedar marpungu tuho aka biru-biru tunggal sian nabayot manguluiho manaik nasida tulang kataku ang pelian lomoni roha
dalam mulia bahenoku coro niha muliaku ima sahat. Huriani tuhata di hamuna manami nanami tung moliate mata doktu tuhata ala boy dope hita ya, sekaligus dalam rangka Minggu Advent Papatonon ima marningot ya di ari ibu di Minggutta Sadarion. Ahama naboy ta refleksihon ya, hita secara khusus perempuan pribadi lepas pribadi dohot hita narap di huriaon ya. Molo di tahun sadasia 28 disima adong kongres na pertama perempuan di Jogja ya. Nasida menyatukan pikiran semangat laho manomu ima kemerdekaan ni bangsot tahun. Jadi boy dohonon perempuan memiliki peran di TKI. Jalan molo didok pe hari ibu dada holan hita akaina naung marumah tangga. Termasuk nasida naso marumah tangga. Alahak nasida dui mamilit marumah tangga manang nadang ya. Do nasida ya, menyemangati sudi aka perempuan asa tercapai kemerdekaan ini. Boy madohonon di TKI perempuan ini termasuk menjadi hagogon manang kekuatan di tonga-tonga di bangsoon. Nasida marsada merangkul satu sama lain, berkolaborasi nasida lahu menciptakan suasana na aman, setara dot adil. Molo di tiki boy terjadi songoni amang inang jaladung kemerdekaan bangsota merdalan masa tu tikin waing di hamajon matadok ya, parngoluon ni perempuan secara pribadi nang rumah tangga pe nang berperan di tonga-tonga ni huria perempuan ni sudah terbukti. Jadi dang sia-sia pada saat sadasia 20 alui kongres naparjol perempuan ni jongjong. Militansi ni perempuan ni luar biasa. Jala akhirnya satu tiki noaing ya, nunga teida ya, wahado perempuan termasuk orang yang diperhitungkan. Baik sian sudut peran di parkerejuan ta ganup ya, baik di tonga-tonga ni huria, baik di tonga-tonga ni rumah tangga. Nuaing ya, bohado musehita ya, meningkatoni. Kalau sudah ada buahnya yang dinikmati banyak orang dari hasil usaha nih aka perempuan nih ya. Mulai sian molo di huria siak kuria resort distrik pusat semua sudah ada perempuan di sana. Dang B nomor 2 B di negara tapi akan menteri perempuan pedong bahkan martabat-tabba nasida ya. Jadi
Ini harus kita syukuri bahwa perempuan itu punya kekuatan yang luar biasa. Al-sugari, majo contohna. Mogok ma, aka ina soripada dang mangaloppa sudi. Menjadi ina hamuna kama nami. Sudi kita dang mangaloppa. Tamain maju mulu sadari boy me, nangi. Coba molo sebulan. Ngageli sabina sida, ngaboha ina takon. Nah, adong do side jiwa naon, kan begitu jadinya. Nang songoni di Huria, molo mogok aka perempuan dang marminggu. 3% ma na marminggu tu gereja. Hamuna kama nami alusi jo. Kan? Sautik do. Sudah mogok don, sudah dang marminggu. Kan? Holan akka ama ma. 3% mai. Jadi mangonai mu saya tu pelean. Ay ujung-ujung na ido dah. Kan ido. Ya. Terus terang saja. Ya. Pelean na tapapungui. Kumodang do siap perempuan. Allah kehadiran. Aka ama. Kaida ma. Wereng ma. Dan 3. Songon. Jala omma tugas tak. Songon ini musai perempuan di tonga ulon na. Dari sisi tadokma aka hamuna na karejo di rumah sakit guru ya. Mar 3 moloso hamuna buah ado. Dah susah kan. Puskesmas tutup karena perempuan tidak ada yang melayani lagi. Aka perawat, aka dokter perempuan coba. Aka guru perempuan somajo. Aka parkatring perempuan soma susah behita. Jadi kita harus jujur mengakui kehebatan perempuan itu. Ya anak kota adong 3 nabodari adong madrama pitu indah anak kona. Cerita drama itu nangi bah adong dope zaman sonari pitu. Tayo tang ma, hamuna ka natuto nami, lubis ya tulura ate, kurang. Ya. Nasida berhasil, alani anak konise do. Bapak na, dang inong na. Hape molo swasea ya anak koni? Enggak adil betul, ya. Padahal terus terang alani ibu do berperan luar biasa. Dalam krisis sekarang ini yang terjadi. Isi do na susah sonari. Perempuan do manang aka hamuna amanami. Perempuan. Ya. Naik pajak tahun 2025. 12%. Garis sonari pengen naik B. Aka situ horon. Dangi. Auto pajak mabuan 300. Tong dodang sikop untuk 2 hari. Ay nanti habis 2 pengun hatop naipang habis. Ya kan? Gak bisa lah kita apa ya senang begitu ya. Nah, dokon musa faktor nanon menghemat mahita. Malah menghemat kita, waduh par 3 tutup ma, lapak na, hamunan na par lapaki, na di pasar induki, alam susah be, mempengaruhi ma durung, nggak jelas be, ala di dokon hemat dangi, bah hemat mada, na biasana lok kamuna 10.000 menang 5.000, 2.000 mak. Aladong hata hematon.
emajo pengantar. Ya. Saya bawa kita semua berada di kenyataan. Sudido hita marukil. Kalaupun saya katakan tadi kebanyakan perempuan dan ke bawa pe aka ama tong do marsak. Ya. Alai hataridaan ni arsak ni ama dang pala songo kita. Hita tortarida do sebuah hite. Kan molo marsak kan. Becut nangi. Songon jeruk purut. Dang boy be dipakulingi, dangi. Molo aka ama boy do mek kali mana. Boy do dibereng biasa-biasa tapi dalam hatinya batinnya amang tahe asin roki mamereng inatakku. Buhado membagi nahuleunia teh kan begitu. Dang cukupi kan begitu. Ya. Artinya sama-sama kita menghadapi kenyataan yang hidup dalam kepahitan. Masa pasca pandemik COVID bukan lebih baik keadaan kita. Semua sudah mengecangkan pinggang, tambah lagi di 2025 tambah lagi mengecangkan pinggang. Sampai pinggang Taipei ngacik be ala pakai caku tak tarik tali pinggangi sampai acik butuh hatta sampai dang berdaya be. Namun dalam kondisi naparir mengalami parsorian na luar biasa ita salutna songo dia ma hatan debata marhite panurang Jesaya mamakulingi hita, termasuk mamakulingi bangsa Israel na di bagasan hatauton, na di bagasan kegoncangan haporsiaon, nang penaung dibuan debatana sida, sian tertaban di Babel, mulak nasida tu Jerusalem. Alai merasa nasida masih di masa lampau. Masih di waktu yang dulu itu. Dan sadar nasida bahwa mereka sudah ditolong oleh Tuhan di dalam perjalanannya keluar dari Babel masuk kepada Yerusalem. Nang songoni hita Kristus Yesus nang rotu portibion mangalehon hadameon manesa dosata nagodangi didongani dohita alai tadokma hurang sikop Tuhan mabiarau madalani ngoluku tujoloniarion. Boleh kita bayangkan kondisi kita berada sama percis keadaan bangsa Israel na mengalami trauma nasida sampai nasida pedang Porsea di baga-baga ni debata. Hal itu sudah pudar, sudah pupus. Sekalipun ternyata mereka sudah keluar dari pembuangan itu, tetapi mereka masih seperti hidupnya yang lama. Nang songoni hita amang inang. Sangat tepat turpukon mandungoi paheheon hita salutna hita namarsak hita na di bagasan haholomon ala ni pojok ni pikiran rumet manang tadok masongon benang kusut ngolut taon ya. Bado benang kusut on mulu dipature tung macemau. Tetapi tidak ada yang mustahil. Kalau dia sudah berkehendak itu akan terjadi. Amin.
hamaolon di tonga-tonga nikon luta. Itu seperti penjara bagi kita. Sangat gelap dunia ini. Mabiar sotung medabu musi au gagal dalam hidupku. Mabiar gagal. Meskipun jelas dang lomo rohani Tuhani, kita berada di situasi yang gagal, yang di dalam kegelapan. Hata gagalon talu, ya. Banyak ceritanya. Baik gagal di tonga rumah tangga, baik gagal di tongani karejo, baik gagal memiliki hubungan relasi dongan. Banyak yang kita rasakan kegagalan dalam kehidupan kita, sehingga membuat kita takut untuk berjalan ke depannya. Aupe jot-jot gagal di ngolukku, dak kolak kamuna. Tetapi apakah kegagalan menjadi meruntuhkan haporsyota? Apakah kegagalan membuat kita tidak berdaya dan berpengharapan betu Tuhani? Justru kegagalan jalan mengenal diri siapa Tuhanmu di dalam kehidupan ini. Pergumulan iman setiap saat harus bisa kita rasakan. Bukan mau enak-enaknya saja hidup ini, mau senang-senang saja hidup ini, mau suka-sukanya dalam hidup ini. Gak bisa. Ada Tuhan yang mengatur. Kalaupun maksud kita baik, menurut saya, menurut Inang, menurut Tamuna, alea dong do sang penilai. Isi do hita on. Jadi kegagalan nang dohonok kutu hita sudena sangat manusiawi. Jangan merasa itu manusia yang paling malang. Tidak. Bertubi-tubi pun kegagalan. Jangan kita ponis diri kita bahwa akulah yang paling terpujung di ngoluon. Na paling dangol di ngoluon down. Jangan seperti itu hidup kita. Thomas Edison, berapa kali dia gagal? Ratusan kali. Tapi dia bangkit. Dialah yang bisa menolong kita memakai lampu-lampu ini. Seperti itu. Luar biasa. Ratusan kali. Au, hamuna, 3 kali do gagal. Paling-paling 10 kali. Lebih otik deh. On ratusan kali. Nggak banyak kon. Bui do mentalnya songon bajana. Menghadapi, ya pasti dihina, direhe, dicaci maki, otomaho, oludoho, bla bla bla, songoni. Ya. Tapi dia tetap semangat dalam kehidupannya. Dia tidak pernah menyerah. Kita belajar dari beliau itu. Demikian saya kutip juga Alexander Graham Bell mengatakan, kita kerap kali melihat kegagalan sebagai bencana. Diam terpukau dan melihat pintu harapan telah tertutup. Ini dia kita. Ini seringkali membayangi hita saluhutna mau terjadi kegagalan dalam kehidupan kita.
umpamana aka ianakon na maul ajaran manutun lomona. Ya. Banyak kegagalan yang kita alami, ekonomi, maksud hati memeluk gunung apa daya tangan tak sampai. Maunya saya mendapatkan sekian, ternyata kerugian banyak terjadi. Maksud hati sehat-sehatlah panjang umur, tapi tiba-tiba berita duka kita dengar, sakit, acit pakai lata, terpuruk meratapi kegagalan. Siapa yang tidak pernah gagal dalam hidup ini? Sukun mahamun waim. Pada umumnya kita ya gagal. Tetapi janganlah kegagalan itu membuat kita terpuruk. Janganlah kegagalan itu membuat kita memponis diri kita manusia yang malang. Janganlah kegagalan itu membuat kita tidak bisa memandang dan dirgak bebohita. Mamereng dongan, saya uduk terus. Dan mampu be mamereng dongan. Alani parsoryatan nama ceborat. Beban yang dipikul sangat berat. Mana mungkin dapat lagi cita-cita itu, harapan itu. Mimpi saja. Olodohita menganggui. Tuki. Songonima. Hita dang boybe madok si dohonon di bagasan tangyakta. Holan tangis. Mereburan setiap saat. Amuna kadongan dipaingot turpukok kita sudina tanpa terkecuali. Hamu parhala do nihuria. Hamuna ruas nihuria. Rap mahita. Majakon majalo. Pahusor-husoron. Mangamiton didok Tuhani. Hehe maho. Didungoi hita, dihutur hita, woi, unang tarpodo po, unang lala po, diarsak ni rohami. Marsinodang maho. Ido dipangido Tuhani. Aina Roma panodangmu, jala hamuliau ni Jehovah bicar di atasmu. Panodangi Kristus Yesus. Tuatai si peluai. Nama nodangi hita. Uju di bagasan haholomo kita sudena. Alani dosatta. Alani pangalahotai. Jangan membiarkan dirimu disesatkan oleh pikiranmu. Disusahkan oleh apapun itu. Jangan sia-siakan kebaikan Tuhan. Molo gagal hita. Unang gabe tapi kiri Tuhani dang holong rohana tu hita. Hita dui say tarimang-rimangi gabe bui lilu pikiratei. Kejam nai ho Tuhan, dang asi roham, holan tu sadado ho holong roham tu audang, songoni hita mengepian di ngoluon, dang marnasai. Di mana kebaikan Tuhan selama ini buat saudara semuanya, hamuna mang inang. Apakah karena sekali gagal, 2 kali gagal, 3 kali gagal, mau berapa kali gagal? Sampai kita klaim Tuhan itu jahat. Sampai kita klaim Tuhan itu tidak berkeadilan. Unang satu si hita. Unang songon pribasaon madok nila setitik rusak susu sebelanga.
Karena kesalahan kita, kekeliruan kita bisa mengaburkan kebaikan yang banyak itu. Parsaurata boy gabesega alani sasaoti. Kita harus tempatkan pada proporsinya. Unang gabe kegabah hita. Keburukan kecil bisa merusak semuanya. Jangan terjadi di tengah-tengah kehidupan kita. Jangan mau disesatkan oleh kebahagiaanmu hari ini. Bisa kita happy-happy di luar kontrol. Gaya hidup konsumeris berlebihan. Irasoiboto biari esok. Dungi tapatuduhon mamar selfie ta luar biasa. Makan di mana kita foto sampai orang bah enak kali dia hidupnya ya. Makan terus di restoran yang enak-enak seperti itu. Menunjukkan kebahagiaan yang luar biasa padahal saudaranya sedang menangis. Kesusahan hari ini jangan mau disesatkan kita oleh sakit hati, oleh kemarahan, kebencian. Unang tak pendam sudinai, tak lepaskan. Let it go. Jangan itu merusak pikiran kita, hati kita. Allah ibana si paluai panodangi. Manodangi ngolutta pertanyaan molo debata nang manodangi hita. Apakah pantas kita hidup di dalam sakit hati lagi? Hidup dalam kemarahan terus menerus, kebencian terus menerus yang tidak ada gunanya. Baiklah, fokus mahita dari semua keindahan, kebahagiaan yang kita rasakan. Terpenting adalah mabir maho mida Jehovah. Baik sukses kita, gagal kita, tetap dalam koridor kita, mabir mahita mida Jehovah. Mungkin amang inang di dunia ini mungkin kita bukan siapa-siapa. Au pedang isi maawon. Ya. Bukan seseorang yang dihormati dan dikagumi karena suatu jabatan atau kehormatan yang melekat dalam diri kita. Kalaupun itu ada dalam diri kita, sebagai pelayan Tuhan di tengah-tengah gereja ini saya berbicara. Khususnya buat perempuan. Jauh lebih hebat kita tunjukkan kemuliaan Tuhan lebih besar dari apa yang sudah kita sandang jabatan itu. Jabatan itu, kedudukan itu manang di dia pe. Di rumah tangga sebagai orang tua. Di perkarejuata nang di gereja
Saya mau katakan, sudei natajalo si lehon ni debatadoi. Dan adong suruk kusiak kamunang. Sudi do hita dia si debata tanpa terkecuali. Kon terpancar do di tonga-tonga ni ngolut taon ima sedang nasian Tuhan debata. Harta, kehormatan, ketenaran. Tahamo leteu me. Unang gabi tagi jakkon. Molo uli perupam inang. Nang leaho mamereng na hurang uli rupana. Molo godang pehepeng muinang. Unang gabi pis ho tu aka na susai. Molo burju peho inang. Unang gabi dihagijak koko dirim maradopon dongamu. Sude silelon di batadui tuhita saluhutna. Jauh lebih hebat bila kita, pribadi kita yang diterangi oleh kemuliaan Tuhan. Allah disi terpancar ima nadido parholong ni roha ibana. Dang dendam. Dang jahat tudonganna. Bermurah hati ibana. Penuh kelemah lembutan. Hupasojo satoki dison. Betul-betul dohita kaina on. Ina soripada na memiliki hati na lemah lembut. Manang mabiar amata mamere kita dang lemah lembut behita. Ala emansipasi. Ala umalo hita. Ala pancari hita. Kabedang sangap tabain amat tatai. Inilah tantangan buat kita perempuan. Kodrat perempuan dilihat Tuhani menubuhon geleng. Ahadu lapatani. Dia dipercayakan untuk memelihara kehidupan ini. Dan manegai. Ingat tadi. Kon gabi pasu-pasu hita. Songoni dokter bukon. Molo marsinodang debata di ngolutta. Berarti terpancar. Tu sudi di humaliangta. Si pardame hita. Si parholong ni roha. Dongan na jonok tu hita. Tung tabodo. Ibana mardongat tok kita. Unang gabi mabiar kehadirat ta di tonga-tonga ni punguan. Unang gabi kehadirat ta manegai. Ikon parbahul-bahul na bolon. Asa gabi tiruan ina. Di tonga-tonga ni huria. So dia denggan di tonga-tonga di rumah tangga. Bek kamu ma di tonga-tonga di huriaun denggan. Ikon panjang sabar. Mengalah bukan berarti kalah. Kita selalu mengatakan ini melayani. Ini pelayanan. Tunjukkanlah baik. Betul-betul kita melayani. Kalau kor tadi pungan inahanna
Memang jonok do hamu tu Tuhan ya teh. Demuna pe hira mabuak kami tu surgo. Jiwaku memuliakanmu. Toho tahe. Allahku kurindukan padamu. Tuhan kuserahkan padamu. Hidupku untukmu. Amin. Ya. Terus sok kamu ma. Tingkat tok kamu ma. Tuman celas ruaku. Mamerek kamu na. Mangedehon. Dohot. Mangulahon. Ya. Unang tiru na so denggani. Asa toho hamuna. Indahana. Naniasian ni debata. Si partangyak kamu. Tungan kor LP ko. Yesus sahabatku. Teman setia. Yesus kehidupan menjadi saksi memuliakan sarupa. Sudah mahita menjadikan Yesus sahabat kita, teman setia kita. Moloa kadonganon. Gumudangna ditikisonang dohita rak mekel. Ditikisusa. Medau do kapali. Kan itu. Iya. Alani didok tu hatta tu hita. Bahwa hehe maho. Marsinodang maho. Pesan ini harus kita hidupi dalam kehidupan kita. Sehingga Natal yang akan kita pestakan pada nanti puncaknya 24, 25, 26. Betul-betul mahita, marnatal, lapatanna. Nunga mian be Tuhani di ngolukku. Ibahana mangerajai ngolukku dang diriku be. Ise maauon, gok haurangan, pardosa nau tu sanau. Ali Tuhani ma na memperbadiai au. Haroroni Tuhani mangalen hadameon mardame hita satu sama lain. Sudi mardame hita tu keluargata, mardame hita tu dongata, mardame hita dongata saulaun manang di dia hita maringanan. Asa lam torop halak marhiti kehadiratna satia ma mangyuton Tuhani saliling nilingna unang urangi jabarta nang diloni Tuhani tuhita marsinondang maho ala nang ro panudangi tajakon mai sodang nasihat Tuhani tamiton mai kabemu ba maruhatta unang be di haulum mompe hita. Dang adong gunana hita martokar, marbada, bersaing, late, teal, elati. Tidak ada gunanya, tidak ada. Satok kido ngoluon. Pedita baru pe mulak sian sino di gudang. Nunga maruju ngolu. Ima contohna satok kido ngoluon. Atong hobas mahita mangulahon parsuroni Tuhani marsangak ma Tuhani marhite ngulutta tatadikon ma akabako bako naholomi tuhatta do na mangalun gogo dihita dang hagogotta ale hagogo ni debatado na tapangido ngulut sian ngulut taon tu ngulut taon di pasu-pasu Tuhani ma hita salutna laho mangulahon lomo ni rohana martang yang mahita. Amin. Ale Tuhan debata mulia tema hatam naung marsaringar di tonga-tongan ningulunami. Di minggu Advent popatonon gigilho siak kami asa hehe hami jala marsinodang mahami ala naroma ho Tuhan panudangi di ngulunami. Hamuliam ma
natarida di tonga-tonga ni ngulu nami ima hamulion ni Jahuba. Huamiton mayali Tuhan asa bui hami marlas ni roha dot ruas ni huriam dison. Di ari ibu sadarion neng mahami pe marlas ni roha mames tahun ima basa-basa mina hucalo hami songon ibu hami parbahul-bahul na bolon mengadopi ragam namasa di tonga-tonga ni parsuryanon. Ale Tuhan nabasa pasat hami ma akka dongan namion akka ina ni huriamon perempuan asa toktong nasida Tuhan bengit di namasa na diadopi nasida mergogo manasida Tuhan laho berperan di segala bidang baik di rumah tangga baik di perkarejuan nang di tonga-tonga ni huriami pasedama hami Tuhan di bagasan holong ni roham nama kokop hami di bagasa tikut Tuhan buat kami tu depanmu akka ruas ni huriam na di bagasan habok ni roha apuli mana sida sudina Tuhan ima di nang cumol maruju ngolu inang Herlita Nurhaini boru hasugian meninggal hon amang Henki Charles Huta Barat sian wek tengah nang songoni nang jolo molo maruju ngolu ima amang marulak ha manurung opung Martina. Oh Tuhan nabasa apuli sudeka keluarga na di bagasan arsak ni roha di suasana na manomu di pesta na balgai Tuhan di hari hatutu bumi sadot nasida Tuhan mangauhon sude dengan ni basam hehe manasida sian arsak ni roha nasida buat kami tu depanmu Tuhan akka ruas ni huriam nama ulang tahun 70 tahun ima inang nyonya Tagalung marintan boru sinuraya dohot amang dang nar sitanggang Tuhan pasu-pasu manasida tujuloniarion dileko umur 70 tahun tunasida Tuhan saya umur nama ban las roha mai tunasida dohot akka poparanna tebai hai pason hagugoon jala semangat laho merdalan di tonga-tonga ni Portibion rapdot keluarga nasida nang buat kami sudiaka kegiatan Natal dohot ujung tahun Tuhan dohot manomu-nomu di tahun baru 2025 tung godang do ulonon ali Tuhan mangasahon asini roham mahami asalehon toktong tuaka parhodo niuriami Tuhan tu pedita hai pason hasadao ni roha rapdot ruas ni huriam ali Tuhan ro tu gerejaon marupolop tu dinami Tuhan makalason sude pasu-pasumi jala neng mengujungi tahun ope Tuhan asarap hami sudena ruas ni huriami madok muliate hami di sude denggani basam jala paluas mahami bongot tu tahun nebarui tahun paras ni rohami ali Tuhan sadar dohami na terbatas dohami mangido panuturion hami di ho Tuhan sesude akka acara demi acara boy mardalan do denggan urupi hami Tuhan akka parhobasmu na posom Tuhan nang sude akka ros ni huriam lehon dinasidah hai pason dohot pajang ni umur dohot akan narikoti parade Tuhan tu nasida unang adong namar saksian nasida Tuhan lau mar Natal dot mengujungi tahun 2024 paluas hami Tuhan marlas ni roha hami pasahaton ngulunami tuho madok muliati hami rup hami dot ruas ni huriami
Tong sudah Tuhan akka na mengambil bagian tim IT nami, parmusik nami, ka koster nami, satpam nami, sudah na Tuhan pakai nasida. Gabe mangrupi sudah perdalanan ibadah di ujung ni tahun 2024 di bagasan Haipason manasida saluhutna. Atong neng mulak mami satu kinari maninggalon bagas coromon dongani hami. Dan memima namian di tonga-tonga nami. Mari te Yesus Kristus Tuhan nami. Martangiang hami Tuho. Amin. Tapuji ma Tuhata marede mahita tapa saat ma peliata tujuh loon. Mangku rendah
Martangnya kon ma peliata, martangi yang mahita. Ale debata amanami na di Banua Gijang. Hodo harroani saluhut leon na denggan. Dot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasat hami ma siana ni leon mitu hami. Pelian nami tuho. Saya jalo may gabi uap na usus di jolom. Pasu-pasu may jalaramuti. Asa huparhasyak kami pelianon. Pati bulhon arajonmu di tonga-tonga ni huriam. Dot di portibion. Buhai marohan nami marhite-hite toddi. Asalamu tada hami godang selan mitu hami. Asalam girgir hami mandok mulyate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Amanami na di Banua Gijang, saya pinorbadia maguarmu, saya Roma harajaun, saya saud malomoni roham di Banua Tongaon songona di Banua Gijang, lehon matu hami sadarion hanguluan siapari, saya sama dosa nami, songon panisa nami, di dosa nidongan namar dosa tu hami, una kami togihon tu pangujunan, balua mahami sian pangagu. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disondakon Tuhan debata ma bohina tuho jala asi marohana midaho. Didopakon Tuhan debata ma bohina tuho jala dipasoron madamena tuton dim. Di hamuna manami nanami sian hami parlado ni huria namar hobas khususna di tikion pasahaton. Selamat Advent madihita. Selamat Advent. Tuhan memberkati Horas. Kita berfoto dulu para inang sintua dan nanti baru dengan ruas perempuan khususnya kita berfoto karena hari ibu hari ini.